Chislewit a Marriott dros hon. Mae gan Marriott mae'n mynd. Darpeniad taro'r postyn gan Astles. Wel, am gyfle i'r amddiffynwr mawr. Pawb wedi stopio i syllu ar hwnna. Wrth i'r bel daro'r postyn. Mae pawb yn disgwyl i weld lle oedd hi'n mynd. Y bel yn fyr gan Bradley. Darren Thomas yn troi. Thomas yn ergydio. A hwnna yn taro ochr y rhwyd. Cyfle da i Darren Thomas. A Caernarfon bron di dal y Seintiau Newydd allan o fanna. Efo'r gic gornel sydyn. Preston Davies. Yn dod i mewn i ganol cae. Chwilio am Robles oedd o. Wedi cael ei nôl. A Davies yn ergydio. Bydd yn rhaid i Orzinski ddifio am hwnna. Doedd o ddim yn siŵr pa mor agos oedd hi. Allan a hi. Gan Lori Bell. A Joe Fawn gweld rhediad Mike Hayes. Hayes drwyddo. Hayes yn ergydio. A Paul Harrison yn dangos dwylo cadarn i ddal honna. Wel, mi oedd hi'n hanner cyfle i Mike Hayes. A Goset sy'n chwilio am y gornel bella. Arbediad campus gan Paul Harrison. Donahue. O, wedi codi hwnna. Hit dros Jordan Williams. A lawr y llinell mae'n mynd at Hayes. Hayes heibio Keston Davies. Yn ôl i Noah Edwards. A mergyd. Taro'r bar a'r peniad i mewn. Gan Darren Thomas. Ar yr ail gynnig. Ond na, mae'n cam sefyll. Mae yna cam sefyll. Wel, dwi'n yn siŵr o lle mae hwnna wedi dod. Achos mae'r bel i lawr y chwith. Gen Mike Hayes i Noah Edwards. Ac yna Darren Thomas, mae'r rhaid na Mike Hayes oedd yn cam sefyll. Simpson ar dacl. Mae'n disgyn i Leo Smith. Smith yn ergydio ar ei droed chwith. A honna heibio'r postyn. Doedd hwnna ddim yn bell o gwbl. Cartwright. Cyffyrddiad da gan Chislewit i Robles. Louis Robles yn chwilio am le i seithi. A honna'n adlamu i mewn. Gol gynta'r noson i'r Seintiau Newydd. Ac i Louis Robles. Wel, mi nath o ganfod y bwlch. Dwi'n meddwl o bosib i bod hi wedi adlamu oddi ar Lori Bell. Chislewit i'r canol. Astles ar peniad. Ac Astles yn dyblu mantais y Seintiau Newydd. Fyny o'r cefn a'r peniad i gornel bella'r rhwyd. Dim gobaith i'r golwr yn fanna. Y gornel i fewn i'r postyn agosa. Redmond yn ei chadw hi'n fyw. I'r postyn pella mae'n mynd ar ergyd. Mae honna yn gwiro i mewn. Trydydd gol i'r Seintiau Newydd. Dwi'n meddwl mai oddi ar Joe Fawn ddoth i yn y diwedd. Yr ergyd yn dod i mewn gan Robles. O, Robles sy'n cael ei longyfarch beth bynnag.